Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, ami yó gom así. Ami onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor uore solodde hálot odda duniyar siyasoti hálot, Rohingya koumolla ham gorér hoódde duniyar ziín lidar ókkol aijja UN General Assembly mari boiyóre zar decór tete duniyar mosala ókkol hál goríbar babote duniyare cánti banaibólla buliyóre tarár kucíc ziín niki asé, iínot asól moksódi tará lidar ókkol de héndilla dahá zar. Ehá, ziín niki Rohingyar mamela asé, iínore duniyaiye honókkata saf diyóre ham gorédde nái de yíanolla aijja 8 bosór foijjonto Rohingya Bangladecót aiyóre ziín niki sára loiyé, itarar uore endilla becá-becí duk tokolif zargói, Bangladecór uore ekkán dhoóñr fuñza óiye, yíanolla Bangladece dettór mare dhoilla furilla proposal ókkol zahér goijjé, kintu duniyaiye híinore kobul nógoré de yíanolla becá-becí endilla mehénnot ókkol gorédde héçe duniyar justice system or mare baade hána finar modotor babote, repatriation or babote, deri foijjonto Rohingya ókkol Arkanor bútore táki faribár babote hás goríyore duniyaiye endilla ham gorór buli hoói kúlamela goríyore zubane hoódde dahá zar. Ehá, foóila sátot mari ziín niki Rohingyar mamela asé, iín politically hál óibo de, humanitarian crisis no, internationally recognize gorí, intervention Arkanor mare gorí, R2P force di Rohingya ókkolore hefazot gora foribó, yáto duniyattún endilla protection ói, añára tuáñrare protection di no fari, tuáñrar hefazot tuáñra gorógoi, eén hoiyóre gorón, e diyán surot asé de. Ehá, ziín niki Rohingya koum endilla átiyar dóijje de hítara ettefak no ónor zoriya Rohingya ókkol becá-becí duk far. Ehá, diba niki 23 tarík September 2024 or din, zibá niki kemor mare Mufti Anis buli hoiyóre asé, ibár torfóttun usón goríyore kemor mare asé de átiyar dóijje de party edda, ziín niki Bormar military dalal ókkol asé, itara héndilla uggúa boithók ói Rohingya koumore military lla buli larái goríbolla campaign uggúa goijjé de héndilla dahá giyé, kintu híbar mare nakamiyab. Ziín niki Bangladecór kemp asé, yíanor mare Mufti Anis hoóde híba ARA, baade Islami Mahaz, baade RSO, baade zibá niki Global Rohingya Union zibá niki asé, Rohingya Student Union, GRSU buli hoó, itara baade military r uggúa dalal Tabbedil Muhammod buli hoiyóre hoó, íte edda aiyóre Rohingya koumor zedún niki átiyar dóijje de party beggín ettefak óiye, ehá koumottún hítarare modot gorá foribó, koumor modot sára tará honóttot kamiyab ói no faribó, héen hoiyóre tará uggúa proposal diyé. Ehá foóila sátot mare boithók híbar mare kessú Rohingya ókkol, murubbi ókkol, baade student ókkol, baade moloi ókkol, endilla dawot diyé tarár proposal fúnibolla. Ehá foóila sátot mocora híba kiyólla goijjé de inor babote Mufti Anisor torfóttun kessú karguzari ókkol diyé hoódde yíanoré zana giyé. Baade dusára lomboror mare zibá niki RSO r torfóttun hotábattára hoiyé, ziba Ko Ko Lwin asé, ítar torfóttun hoódde, aññí yar age zibá néki kemor mazé operecon ókkol gorá faiyí, ínor zoriya añáre becá bicí maincé endilla dhoilla bodhoilla hoór pressure der, aññí goijjí de ínor mazé maf magi nofaríyum. Aññí ledher fedher manúic, ínottún aññí maf magi nofaríyum, aññí uggúa dhoóñr elómdar manúic. Kintu añár cágirid ziín asé, itará buzí fare, itará héndilla añáttun aró lekáfora bec foijjé de hítara yó buzít fare de hísabe tará héndilla nohoó. Ziín néki héndilla anfor ókkol asé, itará, añára ítarar loiyóre maf nosai, en hoiyóre yó hoór. Kintu honó uggúa lidar boinné hén hoódde óigile, lidar íbaye pablik ziín asé, ínor mazé cóñço, dhoóñr, elómdar, elóm sára, ín forok gorí nofaré. Beggín íbar ki nise, íbar folowar ókkol, íbaye beggúnore ek kudilla hotá hoi faribó de, hala ranga forok gorí nofaribó. Hala ranga forok goré de íba lidar no, komiunist. Íba endilla koumiyoti lidar ó ói nofaré, endilla hala ranga forok goríya íte íba zulum goríya fathi ói fare de. Ehá baade zibá néki Moloi Rofik hoó, Islami mahazottún íbaye hotábattára hoiyé de, añára átiyar doijjé de fathi beggín ettefak óiye, enten hoiyé. Baade ARA ttún zibá néki Ayub buli hoói asé, ítar torfóttun hotábattára hoiyé. Añára átiyar doijjé de fathi ziín asé, ín beggín ettefak óiye, ar kemor mazé tuáñrare nomariyum, tuáñra hé yían sinta nogoijjó, tuáñra añárar loiyóre miliyóre ham goró, en hoiyóre hoiyé. Baade zibá néki Tabbedil Mahammod buli hoiyóre asé, Mongdur, hítar torfóttun hás goríyóre yar age ziín néki military mazé Ruáingga ókkol golaiyé, hítare zimmadari diyé de, ítarar mal, hánar, finar zedún néki zimma military dile hísabe ítare zimma diyé. Ehá híte aiyóre hotábattára hoiyé aró hoódde, aññí eçé Bormattún nizor foicá hóssa goríyóre Bangladecót aiccí de tuáñra ettefakot diyan añáttu dhoóñr hotá kúci óiye, kúci lager, ar jozbati hotá ókkol hoiyé, añárattún ducmon uggúa Mog bagi, ítarare mariyóre añárattún azad ówa foribó. Endilla hoiyóre yó hoiyé, aññí edún udún thiañ Ruáinggalla hósta goijjí en hoiyóre hoiyé. Ehá taráttun hotábattára hoónor baade, ziín néki pablik kemor zimmadar ókkol, moloi sáb ókkol giyé, ítarare hoódde tuáñrattú honó kada sual juab asé né, tuáñrattú honó sual asé né, añára hoiyé de baade. Héen hoiyé mottor eçe bútore hoekzon sual goríbolla uiththé de, héttun uggúa moloi sábe hás goríyóre sual goijjé de. Tuáñra de Ruáinggar átiyar doijjé de fathi beggín miliyóre endilla ham goríbo buli hoór. Eçé Ruáinggar átiyar doijjé de fathi beggínor mazé uggúa tó táigiyé goi, zibá néki ARSA hoó. Ibá tó táigiyé goi. Héen hoiyé mottor héçe bútottun ezzone juab didde, híbar loi ar añárattun hotábattára soler, íbar loi telifónor mazé óiye, kintu security reason loi tará decóttun kemor mazé ai nofaré de. Héndilla yó hoiyé, ar kessú héndilla bodhila goríyóre dómki ókkol diyé, ziín néki endilla lidar asé, ítara sual goitté hoiyé de yíanolla buliyóre tará sual goijjé de, tuáñra ítarare zodi dómki diyóre, saf diyóre, gulamoré hotá hoiyé fán goríyóre hotá hoódde ói gilé, ziín néki moloi sáb ókkol, hás gorí tuáñra hodún bañle, yáto mastor ók, mastor ó bañlor dóli diya. Bañle moloi sáb hoóde híin añárar Islamor dórmor mazé tobka hái tobka, ítarare izzot gorí hotá hoó foribó de. Tuáñra zodi gulamor dóil gorí ze zeçáiyóre hotá hoódde ói gilé yían bicí federa. Ar ítara beggíline hás goríyóre hotá muçottú buzí felaiyé de, tará ódode noiya uggúa policy banaiyóre Ruáingga koumoré ódode gúrai háibolla kucíc gorédde yían faiyé buli hoiyóre hoiyé. Ehá aró motto ódode zibá néki Dil Muhammod asé, ítar torfóttun hoódde, tuáñra átiyar doijjé de fathi ítarar nojuwan fuain ókkol dola goillé, tuáñra ki di faribá, tarár átiyar tatiyar ki di faribá, en moto ítara de néki asé, ítara honó hotá juab di nofaré mottor. Endilla tuáñra fuain do, aññí átiyar thiañ foicá zedún asé edún aññí diyum. En hoiyé mottor hítara endilla yían mazé fozat mikká ma ói giyé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar eçé asól moksód, beggúnor moksód óilde ARSA re hótom gorón, héen hoiyóre kessú hoódde dahá zar, kintu military proposal ibáre ódode ARSA re yó diye buli hoiyóre hoiyé, kintu ARSA ye uggúa kanuni torika loiyóre agreement mage, ar agreement híba Ruáingga koumore tháiyenda hísabe mokoror gorá zouk, ar ziín niki hók ókkol hári loi félaiyo, iín furafur goríyore diya zouk, iín uggúa razi rabbot kanuni torika loi duniyar community asé de ítarare muúntu goríyore endilla sign goródde ói dekíle añára tuáñrar fúañti mukabela goríyum, héen hoiyóre yó hoódde yíanor yó dahá zar zettót mare taráre birai no fari. Aró ziín niki bola zuriyóre military mare golai de héttun Ruáinggar fuain ziín niki asé ítara sussar gorí moka faiyóre Bangladecór héçake dáiye gái de yíanolla hom az hom ítarare arekbar Bormár mare lizai hom az hom ziín niki átiyar ókkol asé, mal ókkol asé de, iínor óile wafes Dil Muhammod hoóde ítattún military gosái di fare fán endilla hodún surot gorór buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó dahá giyé. Ehár Ruáinggar mabala ziín niki bútor gua asé, iín óilde endilla az goríyore aró lamba kaháni asé de, iínore onorar muúntu házir goitto lamba thaim laibo. Eddinor mare diyán tinnán gorí gorí incállah házir goríyum. Baade ehár duniyar mare Ruáingga koumor uore genocide óiye de híyanot zimmadar ziín asé, iínore sáza di fare de ziyán niki duniyar mare court asé, yían óilde International Criminal Court, ICC. Yíanor torfóttun sáza dibolla Borma hoóde yían ICC court-or member no, Security Council-ottún refer gora foribó, yían no fare de yíanolla, cúde Bangladecór mare aiccé, bola zuri diyé, iínor kessú guná diya óile diya foribó diya. Iínor mare hás goríyore, zibá niki Bangladecór hókumotor Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus hoóde ibá de ICC court-or Chief Prosecutor Karim Khan hoóde ibár dormiyani mare uggúa mocora soillé Ruáinggar mabalar babote. Ar ziín niki side meeting asé, híinor mare sairgán proposal diyé de, iínor yó Karim Khanor torfóttun cúkuriya goijjé. Ar ziín niki Ruáingga koumor uore genocide óiye de case híinor solar de, híinor fúañti fúañti Mog bagiye ziín niki Mongdor mare July macor mare, August macor mare hámla goríyore maijjé, iínor babote yó saik goríbolla dorhás goijjé de, yíanor yó zana giyé. Ar zibá niki Doctor Yunus asé ibáye international conference uggúa gorí Ruáingga koumor mabalare duniyar nozoriya bodole fán uggúa dhoóñr goríyore goríbolla entezam gorór hoódde yíanor yó dahá giyé. Ar híbare UN Secretary General zibá niki Antonio Guterres asé, ibáre muúntu diyore anjam dibolla sar, ar híbaye zeddúr fare eddúr hár decór nomainda ókkol, hár decór embassy ókkol, ar beggíllar zedún NGO ókkol, INGO ókkol asé de, iínore edda dola gorí uggúa political roadmap ziín niki tinnán diyé ibáye, iínore fura goríbolla. Yáni zulum óiye de iínor mare insáf gorón, baade Ruáingga ókkolore Bangladece fargaiyé de iínore azadir sáte, hefazotor sáte Bormat far gorón, baade ziín niki zulum óiye, iínor bisar gorón, ar hána finar modot ó fúañti fúañti gorón. Eén hoiyóre tinnán diyé de, iínor babote hás goríyore uggúa international conference goríbolla buliyóre hoiyé de, yíanor yó dahá. Ehá zettót mare duniyar pressure Bormar uore bec fori zargói, ar fúañti fúañti PDF baade toloiya fuettor futtún Bormar military thana chou ókkol baade gáñthi ókkol kobza gorí féler, beca beci military ókkol hótom gorí féler, din bodin military komzur fori zargói de híanolla buliyóre military ekkán elannama niyalaiyé de hondilla hoilé, ziín niki átiyar dóriyoré tholoiye gorór hítara átiyar félaiyóre siyasi hókore siyasi torika loiyoré loibolla buliyóre Senior General Min Aung Hlaing or torfóttun ekkán elannama niyalaiyé, naingeye biyadannare, naingeye torika loiyoré hól goríbolla buliyóre tarár elannama mare beggílinore dawot diyé de, yíanor yó dahá giyé. ar zibá niki muúntu bút goríbou híba goríbolla zibá niki sensas gorá asé, iínoré hás gorí Oktoboror 1 tarík lótiyoré cúru goríbou buli hoói elannama mari leikké. Ar NLD hókumotor torfóttun zibá niki 2020 mare dhairek ziti giyé dé híinot zibá niki bút asé híin sur gorá gorí óiye buli hoói Februari macót mare tará anatín gorí félaiyé. Baade dhoilla bodhoilla muckilati ókkol loi samna gorá foijjé decór pawaroré kontrol goríbolla. Ar ziín niki PDF ókkol asé, itarar hámlar zoriya militari ókkol beca beci komzur fori giyé dé yíanolla aijja endilla tarár muúntu dawot ókkol diyoré aiyér. Ossó zodi militariye dawot diyé dé híbaré no manedde óito gilé, militariye kanunor baáre, hódor baáre endilla ahéri dawot tesara paáçor loráire cúru goríbou, zibár mare yáto PDF zitibou, yáto militari zitibou. Militarir yáto hótom ói zaibar rasta, yáto PDF ottún bori aibar rasta, kintu PDF no boribou, pablik hodin hótom no, zendara zulum gorí asé, itara hótom óibo. Ar ziín niki Bormattún zulum háiyoré oinno dec ókkolor mare zaiyóre sára lor hítararé UNHCR endilla kaád ókkol der, ar hána finar modot gorér, ar híin loiyóre decór mare lorasora goríyoré hár. Héndilla ziín niki Bormar kessú refuji ókkol Malaysiar mare sára loi de héçe ziín niki Chin dhoka de ókkol asé, Alliance of Chin Refugee asé de, itarar torfóttun uson goríyoré goto hailla Malaysiar Kuala Lumpur mare asé de UNHCR or ofisor muúntu tíyaiyóre héndilla demonstration uggúa goijjé, ar demonstration goijjé de héçe hoódde UNHCR e ziín niki nozor andaz gorér, ziín niki refuji ókkolor hók ókkol no der, thaimor uore kaád ókkol bair gorí no der, ar ziín niki héndilla zoruriyat ókkol asé híinoré no der de yíanolla bóliyoré dabai ocúd goittí muckil ói zargói. Dhaktahánar mare zailé héndilla appointment loileyó kaád no tónor zoriya, expire ónor zoriya, ítararé dabai no goríyoré bair gorí de, agottú tuáñra UN ot zo, kaád bair goró goi, baade dabai goittó aiccó. Héen hoóiyoré juab donor zoriya, becadiya, hotornak biyaramor zoriya duk faiyóre mori giyói de héndilla beca beci asé. Ar ziín niki 2017 mare Kechin koum ziín niki asé, ítara decór mare wafes zai faribóu buli hoóiyoré héndilla UNHCR or torfóttun kaád ókkol loi félanor baade aijja ítara beca beci duk tokolif ókkol far, ar héndilla Ruáingga ókkoló UNHCR or kaád ókkol no fade beca beci asé. Hítara ziyól ziín niki maijjé immigration or zibá niki ziyól asé somossá íba háçi baadeyó tará ehón detention center or mare beca beci asé de yíanoré dahá zar. Ar ziín niki hás goríyoré 2024 or mare UNHCR or kaádolla dorhás goijjé de héçe 1,90,000 foijjonto ehón Malaysiar mare asé, héçe bútore 1,70,000 foijjonto Bormar decítta Ruáingga adda milaiyoré buli hoóiyoré UNHCR or torfóttun hoiyé. Ar UNHCR or torfóttun héndilla ziín niki forók goríyoré taalukat gorér gaád ziín asé, iíne dhekka mariyoré ofisor muúntu niyálai dedde híinoré tíya goráibolla héndilla yó dahá giyé. Ar ziín niki UNHCR or héçe dorhás der híinoré héndilla honó hoda juab no dileyó ziyán hoda dorhás riport diyé yíanoré kobul goijjé, ar híanottún hondilla anjam aiyé yíanoré sóngori tákiyum buli hoóiyoré héndilla Bormar refuji ókkolor torfóttun hoiyé de yíanoré yó zana giyé. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla bóliyoré beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó de gilé añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gilé share goríba bóli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.